Fàilte gu prògram a 24, welcome to programme 24. Agus fàilte gu Inbhir Nis, welcome to Inverness, the capital of the Highlands. In this programme, we're going to be looking at ways of saying what we've done. We'll also be having a look around Inverness, and later on, we'll be paying a visit to Cùil Lodair, Culloden. But first things first. If you want to ask someone what they've done, you say, "Dè rinn sibh?" What did you do? Dè rinn sibh? Hello. Feasgar math. Càit an robh sibh an-dè? Bha latha dheas agam an-dè. Dè rinn sibh? Chaidh mi a dh'Inbhir Nis. An robh latha math agaibh? Bha gu dearbh. Hi, a Mhàiri. Hi, Anna. Dè rinn thu a-nochd, ma-thà? Och, bha mi dìreach a' coimhead air an telebhisean. A bheil film air a-nochd? Tha, ann am mionaid. Tapadh leat, a ghràidh. Seo Dadaidh a' tighinn. Glè mhath. Dè bha sibh a' dèanamh? Bha sinn a' bèicearachd. Halò, a ghràidh. Feasgar math, a ghràidh. Agus dè rinn sibh? Rinn sinn cèic. Dè rinn sibh? And the less formal, dè rinn thu? What did you do? Dè rinn thu? Bèicearachd, baking, bèicearachd. The question dè rinn sibh can mean what did you do or what did you make? Dè rinn sibh? And the answer was rinn sinn cèic. We made a cake. Rinn sinn cèic. Èistibh a-rithist. Glè mhath. Dè bha sibh a' dèanamh? Bha sinn a' bèicearachd. Halò, a ghràidh. Feasgar math, a ghràidh. Agus dè rinn sibh? Rinn sinn cèic. Hello. Feasgar math. Càit an robh sibh an-dè? Bha latha dheas agam an-dè. Dè rinn sibh? Chaidh mi a dh'Inbhir Nis. An robh latha math agaibh? Bha gu dearbh. Dè rinn thu a-nochd, ma-thà? Och, bha mi dìreach a' coimhead air an telebhisean. A bheil film air a-nochd? Tha, ann am mionaid. Tha i fuar an-diugh, nach eil? Tha gu dearbh. Ah, seo an dithis agam. Mar sin leibh an-dràsta. Mar sin leibh. Halò, a ghràidh. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Dè rinn thu an-diugh, ma-thà? Rinn mi seo. Ò, sin math. Tapadh leat. People often talk about who they've seen or places they've visited. To ask whether someone has seen something in particular, you say, "Am faca tu?" Did you see? Followed by whatever it is. Am faca tu? Did you see? Èistibh airson am faca tu in Aig an Taigh an-dràsta. Uill, Sharon, am faca tu Gary a-raoir? Chunnaic. Agus càit an robh sibh ma-thà, thu fhèin agus Gary? Dè bha sibh a' dèanamh? An robh feasgar math agaibh? Bha gu dearbh. Chunnaic sinn film, bha e uabhasach math. Dè an t-ainm a bh' air? Chan eil cuimhne agam. Sharon Morrison! Chan eil cuimhne agam. Dè bha sibh a' dèanamh, thu fhèin agus Gary? Ò, èist, Julie. Càit an robh thu fhèin a-raoir? Bha mi anns a' bhaile. Chaidh mi a Bharrowlands le Catrìona agus Tracy. Barrowlands? Ò, cò bha a' cluich? Capercaillie. Ò, tha iad math. An robh iad math a-raoir? Bha gu dearbh. Bha iad uabhasach math. Am faca tu? Did you see? Notice that tu is the form used after am faca. Am faca tu? Chunnaic. Chunnaic mi. Yes, I saw. Chunnaic. Chunnaic mi. Halò, Halò, Rhoda. Halò. Dè tha thu a' dèanamh an seo? Tha mi a' dèanamh prògram airson Speaking Our Language ann an Inbhir Nis. A bheil gu dearbh? Dè tha seo? Sin am prògram airson a-nochd. Am faca tu Shirley Valentine? Chunnaic, chunnaic mi seo ann an Glaschu. Tha e math. Tìoraidh. Tìoraidh. Look out for these two phrases again. Am faca tu, did you see? Am faca tu? And chunnaic, chunnaic mi. Yes, I saw. Chunnaic, chunnaic mi. Uill, Sharon, am faca tu Gary a-raoir? Chunnaic. Agus càit an robh sibh ma-thà, thu fhèin agus Gary? Dè bha sibh a' dèanamh? An robh feasgar math agaibh? Bha gu dearbh. Chunnaic sinn film, bha e uabhasach math. Dè an t-ainm a bh' air? Chan eil cuimhne agam. Sharon Moireasdan! Chan eil cuimhne agam. Dè bha sibh a' dèanamh, thu fhèin agus Gary? Ò, èist, Julie. Càit an robh thu fhèin a-raoir? Bha mi anns a' bhaile. Chaidh mi a Bharrowlands le Catrìona agus Tracy. Barrowlands? Ò, cò bha a' cluich? Capercaillie. Ò, tha iad math. An robh iad math a-raoir? Bha gu dearbh. Bha iad uabhasach math. Dè rinn thu fhèin a-raoir ma-thà, a Mhàiri Anna? Bha mi a' bèicearachd. A' bèicearachd? Seadh, a' bèicearachd. Rinn mi cèic. Thàinig m' athair Iain à Dùn Èideann. Ah, chì, thàinig Granny MacLeod, eh? M' athair Iain, ò mo chreach. A bheil cuin a tha e a' dol dhachaigh a Dhùn Èideann? Chan eil fhios agam. Ò, a Mhàiri Anna. Am faca sibh am pàipear? Chunnaic. Dè rinn sibh? Halò a Shìn, am faca sibh Dòmhnall? Chunnaic, chaidh e a-mach airson pàipear. Ò, ceart ma-thà. Am faca tu Dream of the Rose air an telebhisean a-raoir? Cò bh' ann? Sean Connery. Ò, chunnaic, bha e math. 'S toil leam Sean Connery. A Mhòrag, ciamar a tha thu? Tha gu dòigheil. Dè tha dol? Chaidh mi dhan bhaile. Am faca tu duine? Chunnaic, chunnaic mi Ellen is Peigi Anna. Ò, ciamar a tha iad? Tha obair ùr aig Peigi Anna. A bheil gu dearbh? Dè seòrsa? In that last scene, the woman said, "Am faca tu duine? Duine? Did you see anyone? Am faca tu duine?" Seo e a-rithist. A Mhòrag, ciamar a tha thu? Tha gu dòigheil. Dè tha dol? Chaidh mi dhan bhaile. Am faca tu duine? Chunnaic, chunnaic mi Ellen is Peigi Anna. Ò, ciamar a tha iad? Tha obair ùr aig Peigi Anna. A bheil gu dearbh? Dè seòrsa? Am faca sibh am pàipear? Chunnaic. Dè rinn sibh? Halò a Shìn, am faca sibh Dòmhnall? Chunnaic, chaidh e a-mach airson pàipear. Ò, ceart ma-thà. Am faca tu Dream of the Rose air an telebhisean a-raoir? Cò bh' ann? Sean Connery. Ò, chunnaic, bha e math. 'S toil leam Sean Connery. Bùthan, shops. Bùthan. And the phrase aig na bùthan, at the shops, or shopping, aig na bùthan. In these next scenes, look out for the phrase cheannaich mi, I bought. Cheannaich mi. Càit an robh thu? Dè rinn thu a-nis? Cheannaich mi seo. Ò, tha sin brèagha, tapadh leat. Cheannaich mi na ticeadan. Glè mhath. A bheil thu ag iarraidh pàipear? Tha. Halò, Iain. Halò, a ghràidh. An robh thu anns a' bhaile? Bha, bha mi aig na bùthan, agus cheannaich mi geansaidh ùr. Ò, tha sin snog. An toil leat e? 'S toil. Ò, tha e fuar a-muigh. Cheannaich mi bainne cuideachd. Glè mhath. Nise. Càit a bheil am bainne? Chuir mi anns a' fridge e. Cheannaich mi bainne cuideachd. I bought some milk as well. Cheannaich mi bainne cuideachd. And the husband said, chuir mi anns a' fridge e. I put it in the fridge. Chuir mi, I put. Chuir mi anns a' fridge e. And the other new word we heard there was ticeadan. Tickets. Ticeadan. Èistibh a-rithist. Aon, mas e ur toil e. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Cheannaich mi bainne cuideachd. Glè mhath. Nise. Càit a bheil am bainne? Chuir mi anns a' fridge e. Cheannaich mi na ticeadan. Glè mhath. A bheil thu ag iarraidh pàipear? Tha. Dè rinn thu a-nis? Cheannaich mi seo. Ò, tha sin brèagha. Tapadh leat. Halò, Iain. Halò, a ghràidh. An robh thu anns a' bhaile? Bha, bha mi aig na bùthan, agus cheannaich mi geansaidh ùr. Ò, tha sin snog. An toil leat e? 'S toil. Drumossie Moor, the site of the fateful Battle of Culloden. The terrain was perfect for Cumberland's army, but for the tired and hungry Highlanders, it couldn't have been worse. Cumberland's army of some 9,000 faced some 5,000 Jacobites. The casualties at the end of the battle were about 360 from the Duke's forces and an estimated 1,000 Highlanders. Stories about the battle have lived on in Gaelic oral tradition, telling of heroism and bravery in the face of an army that gave no quarter. Alexander MacGillivray of Drumaglass died here after his men broke through Cumberland's first line. It was a battle that was to change the Highlands forever. Inbhir Nis means the mouth of Abhainn Nis, the River Ness. Abhainn Nis. Hello, ciamar a tha sibh? Tha gu math, tapadh leibh. Dè tha dol an-diugh? Chan eil mòran. Tha sinn dìreach a' cluich. Glè mhath, tìoraidh. Tìoraidh. To say that you played something, you say, chluich mi. I played. Chluich mi. Èistibh an-dràsta airson chluich mi. Halò. Halò, a Hannah. Hi. Ciamar a tha sibh? Tha sinn gu dòigheil. Dè rinn sibh an-diugh? Chluich sinn ball-coise agus chluich sinn geama air a' choimpiutair. Dè an geama? Lemmings. Uill, suidhibh sìos. A bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Tha, tapadh leibh. Ò, tha clàrsach agaibh. Tha, tha an nighean agam ag ionnsachadh. Ò, glè mhath. Chluich mise a' chlàrsach anns an sgoil. Halò. Ò, halò, Anna. Dè tha dol? Chan eil càil. Ò, bha sinn aig cèilidh a-raoir. Càite? Ann an Inbhir Nis. Thàinig Niall cuideachd agus chluich e an fhidheall. Glè mhath, an toil leat an fhidheall? Is toil. Chluich e an fhidheall. He played the fiddle. Chluich e an fhidheall. An fhidheall, the fiddle, an fhidheall. Agus a' chlàrsach, the harp, a' chlàrsach. Èistibh a-rithist. Uill, suidhibh sìos. A bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Tha, tapadh leibh. Ò, tha clàrsach agaibh. Tha, tha an nighean agam ag ionnsachadh. Ò, glè mhath. Chluich mise a' chlàrsach anns an sgoil. Ò, bha sinn aig cèilidh a-raoir. Càite? Ann an Inbhir Nis. Thàinig Niall cuideachd agus chluich e an fhidheall. Glè mhath, an toil leat an fhidheall? Is toil. In these next scenes, look out for the phrase ghabh mi biadh, I took some food. Ghabh mi biadh. Siud math. Bha. Halò, a mhàthair. Halò, a ghràidh. A bheil sibh ag iarraidh biadh? Chan eil. Ghabh sinn biadh ann an taigh-òsta. Halò, a ghràidh. An robh feasgar math agaibh? Ò, bha. Dè rinn sibh? Ghabh sinn biadh ann am Pizzaland. Ò, dè ghabh sibh? Ghabh sinn pizza. Bha siud math, nach robh? Bha gu dearbh. Tapadh leibh. Dè tha thu ag iarraidh a-nis? Ò, chan eil mi ag iarraidh càil. Ghabh mi cus. Ghabh sinn biadh. We had some food, or we had a meal. Ghabh sinn biadh. Ghabh mi biadh, I had some food, or a meal. Ghabh mi biadh. And in that last scene, the girl said, ghabh mi cus. Cus, I had too much. Ghabh mi cus. Èistibh a-rithist. Bha siud math, nach robh? Bha gu dearbh. Tapadh leibh. Dè tha thu ag iarraidh a-nis? Ò, chan eil mi ag iarraidh càil. Ghabh mi cus. Halò, a ghràidh. An robh feasgar math agaibh? Ò, bha. Dè rinn sibh? Ghabh sinn biadh ann am Pizzaland. Ò, dè ghabh sibh? Ghabh sinn pizza. Halò, a mhàthair. Halò, a ghràidh. A bheil sibh ag iarraidh biadh? Chan eil. Ghabh sinn biadh ann an taigh-òsta. In Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson bhruidhinn mi ri, I spoke to. Bhruidhinn mi ri. Uill, agus ciamar a tha sibh a-nochd, a Ghranny? Chan eil dona. Agus dè rinn sibh an-diugh? Bha mi dìreach a' leughadh agus bhruidhinn mi ri Mrs Coates air a' fòn. Agus bha sibh a' coimhead air Home and Away. Agus a' cluich geama air a' choimpiutair. Èist, Eòghainn. Bha, bha e math air a' choimpiutair. Nach robh, Eilidh? Bha. Agus an uair sin ghabh sinn biadh. Biadh? Dè am biadh? Pizza. Bhruidhinn mi ri. I spoke to. Bhruidhinn mi ri. Bhruidhinn mi ri. I spoke to. Bhruidhinn mi ri. And the other new phrase we heard there was an uair sin. Then, an uair sin. Seo iad a-rithist. Uill, agus ciamar a tha sibh a-nochd, a Ghranny? Chan eil dona. Agus dè rinn sibh an-diugh? Bha mi dìreach a' leughadh agus bhruidhinn mi ri Mrs Coates air a' fòn. Agus bha sibh a' coimhead air Home and Away. Agus a' cluich geama air a' choimpiutair. Ist, Eòghainn. Bha, bha i math air a' choimpiutair. Nach robh, Eilidh? Bha. Agus an uair sin ghabh sinn biadh. Biadh? Dè am biadh? Pizza. Pizza, a Ghranny. Bha pizza anns a' fridge. Ghabh Eòghainn agus Granny pizza margherita agus ghabh mi fhìn pizza napoletana. Cha toil leibh pizza, a Ghranny, an toil? Is toil. Bha am pizza math. Pizza, a Ghranny. Seadh, a ghràidh, pizza. Bha e uabhasach math. Tha mi ag iarraidh pizza napoletana a-màireach. Dè tha dol ma-thà? Ò, chan eil mòran. Ò, bhruidhinn mi ri Maighstir MacLeòid. Ah, cuin a tha e a' falbh? A-màireach. Tha e a' falbh anns a' mhadainn. Glè mhath, tapadh leat. Glè mhath ma-thà. Chì sinn a-rithist sibh. Tìoraidh. Halò, a ghràidh. Halò, a ghràidh. Ciamar a tha thu? Chan eil dona. Bhruidhinn mi ri Seònag. A bheil iad a' tighinn? Tha, aig 8 uairean. 'S math sin, cheannaich mi am fìon. Tapadh leat. Bhruidhinn mi ri Seònag. I spoke to Seònag. Bhruidhinn mi ri Seònag. And the man said, cheannaich mi am fìon. Am fìon. I bought the wine. Cheannaich mi am fìon. Seo iad a-rithist. Halò, a ghràidh. Halò, a ghràidh. Ciamar a tha thu? Chan eil dona. Bhruidhinn mi ri Seònag. A bheil iad a' tighinn? Tha, aig 8 uairean. 'S math sin, cheannaich mi am fìon. Tapadh leat. Dè tha dol ma-thà? Ò, chan eil mòran. Ò, bhruidhinn mi ri Maighstir MacLeòid. Ah, cuin a tha e a' falbh? A-màireach. Tha e a' falbh anns a' mhadainn. Sin e ma-thà airson prògram eile. That's it for another programme. An ath thuras, bidh mi ann an Dùn Èideann. Next time, I'll be in Edinburgh and we're going to be looking at things you've done. Until then, from Inverness, mar sin leibh. Bye for now. In this programme, we introduced you to Dè rinn sibh? Dè rinn sibh? Rinn mi cèic. Rinn mi cèic. Am faca sibh? Am faca sibh? Am faca tu? Am faca tu? Chunnaic. Chunnaic mi. Chunnaic. Chunnaic mi. Cheannaich mi geansaidh. Cheannaich mi geansaidh. Chluich mi a' chlàrsach. Chluich mi a' chlàrsach. Ghabh sinn biadh. Ghabh sinn biadh. Bhruidhinn mi ri. Bhruidhinn mi ri.